koma moti magaya konsoma ziyathira bwino ulendo uno akamayenda aziyenda mosamala kwambiri nkutheka ena wavungira maduka mmakwalamo akamakati oma disgruntled amene akhapiridwa kosatha ndi bungwe limene la konsoma paja ena ndaja anachita kujambula kanema kuyamba kubwata after ndekuti atachunidwa 4,000 nkanthu lero pajatu amachita kunena zoti tindalama timene mwagawato kuphatikizaso zimene mwaomba mungakwanise kugula galimoto ngati iyi koma zimene zonse zonyenyeka sizingathe kufikira galimoto amene wani mashini chani mukunkumbukira inu ayikiki nazabwatatu paja after ndekuti atapasidwa 4,000 nkanthu ndi bungwe limene la konsoma enabe nkumaza khani mafunso kuti imeneyonso ndi itiiti yachitika nchani taifotokozeni bwinobwino anyways makosana nkhani okhuza ndi konsoma pene akunazona kuti Cooperative Society of Malawi ambiri tikuyitsata bwino makamaka amene apangira dispense ndalama za maloyalty ene agawira ndalama zimenezo pali ena ake ma disgruntled mesa kukhutira nditi ndalama timene alandira kuchokera ku konsoma pepa jambiri timatsata bwino ti konsoma imakhala kupereka ndalama zimezi kwa anthu aluso osiyanasiyana amene amapanga za ma content m'masamba mchezo ma radio ma TV makina a intaneti oyimba nyimbo zosiyanasiyana andakatulo azisuzo ndi enanso osiyanasiyana amene ali registered ndi bungwe limene la konsoma pa chaka china chonse chikamapita kumapeto amakhala kupholera ndalama zosiyanasiyana ndi mmene luso lawolo lachitira m'masamba mchezo kama radio ma TV imene ndithu nkhani zake zimakhala zikuyendera pepa chati kutsatira bwino kuti bungwe limene chaka chimene chilaperekato ndalama zokwana 1 billion kupereka kwa anthu osiyanasiyana ndalama zimenezozo zonazona kuti highest ndekuti wapasidwa 23.4 million malawi kwacha amene ali mu top 10 amenewo ena ndendawo chinayikika amene apasidwa 4,000 nkanthu ndekuti nokuti tindalama tinaso tonyenyeka timene magayizi alandira zikuona kuti magayizi amakhala ndi chikhulupiriro kuti chaka chimene chikamatha amene akugwirira ntchito alandiratu ndalama zapamwamba komano zimakhala zokhumudwitsa makamaka amazoona kuti tindalama timene akulandira ntonyenyeka ndi amakhala kukuwa kwambiri dandaula kuti akhapiridwa kosatha ndi mmene nkhani zake zimakhala zikuyendera anyways nkhani iyi pena ndiyomvetsa chisoni komanso pena ndiyosekesa imene magayizi akuyitengera okay chimene chachitika ndichonena kuti chaka chimene chikuona kuti anthu ambiri adandaula kwambiri amene amaphulira ndalama kuchoka ku konsoma amene wonda amene amazika mukategori yonena kuti imene apangira perform chaka chimene chechi akuyenera ndithu kuphulira ndalama yolongosoka komano akhumudwa kwambiri ona ndi zimene konsoma yawo achita ikuoneka ndithu kuti awaponda paphazi after ayikiki guys Madness Entertainment maso akomesi naonde kuti sanayimvenso nafunitsitsa ndithu kuti bungwe limene la konsoma ifotokoze bwinobwino kuti ayendesa bwanji nkhani yokhuzana ndi ndalama za maloyalty zatheka bwanji iwo kuti akalandire ndalama yonyenyeka chachitika chenicheni ndi chani makasoboneka kandi fan base ndi mmene amaonera kuti amapanga perform magayizi amenewo ndeno posatira zimezi ina Jack Eve wa Madness anatula nato ndi nzake pakomesi Kevin Sulungwe achita ndithu kusenza maloya awo ulendo ku konsoma office zawo zija zikuereka 5 ndi kuereka 6 kulilongwe kumene wakafuna zona ti magayizi amene akonsoma afotokoze bwinobwino kuti ndalama zimenezo aziyendesa motani aponde chiphazi kumeneko komano zimene zachitika nzonena kuti akuluakulu amenewo sanapezeke ku office kumeneko zomwe nakuti zakhumudwitsa kwambiri magayizi amenewa kutenga ndi mmene anayankhulira Kevin Sulungwe wakomesi atapita kumeneko akuti anakhumudwa kwambiri tengera kuti iwo asanapite kumeneko tsiku la lero pa 29 July chaka chimene cha 2026 analumikizana ndi akuluakulu akumeneko nkhani yokhuzana ndi madandaulo awo kuti afunisisa atakumana ndi cholinga choti afotokozere bwinobwino kumeneko kuti ndalama zimenezozo azigawa motani kuti wakapezeke zona kuti alandira ndalama zonyenyeka ena awawuziratu kuti akamabwera kumeneko sotangopita chimanjamanja posenzaso maloya awo ndi magayi amene azikhala kukonzeka bwinobwino kuti akaphapalisidwa ndi mafunso ankhani imeneyi yokhuzana ndi ndalama za maloyalty eno chimene chinachitika nchona kuti magayi amene atafika kumeneko konsoma napeza zoti mkulu wa kumeneko kaja kukonsomako mkulu wake ndi Dola Makwenja akuti sanampezeso kumeneko akuti no wachokapo wapita ku Blantyre agwira ntchito zina kumeneko lero magayizi amene anawodabwa kunena kuti mkulu amene Dola Makwenja mkulu wa konsoma ndi amene no awudza tsiku limene lili kuti abwere azakumane kumeneko komano malo mwake ndi kuti no wapeza zoti wachokapo maso sanapereke communication ina iliyonse yonena kuti asabwere tsiku limene ifoti wachokapo nangokhala chete zimene zinawakhumudwitsa kwambiri which is true maka kukhala appointments ngati amene anthu anabook appointment ndi azipe zoti wachokapo ndi zinthu zogwetsa mphwayi maso zokhumudwitsa kwambiri of course nayenso Dola Makwenja nazazipanga defending kuyankhula kwake amene azona kuti apita kumeneko ku Blantyre akagwira ntchito zina komano zona kuti magayizi amene analumikizana nawo last week actually ndi kuti magayizi amene anamuuza communication yoti ufuna kumane naye ndi timu yake kumeneko komano kuti sanapakise specific tsiku kumene kwapasa assurance kuti sabata inoyi ndi imene atha kumana kuti akhala ali mu office maso yeyo kuti nosanapereke feedback of course amapanga apologize chani iwo alakwisa kuti sanapase feedback kuti azakumane kapena ayi akhala zona to achokako ku office iko imene nkhani zake zinaendera kumene of course Jack Eve ndi anadandaula kwambiri kuti azona kuti ndi mmene magayizi amene akonsoma achitira awakhapira kosathwa kwambiri paja timaziwa kuti magayizi amene wa Madness Entertainment ndi artist ochuluka amene apanga sign kumeneko ndi amapereka chitsanzo kuti artist mmodzi wa magayizi amene wawo kuti nomwe chaka chimenechi
nyimbo zake zinapanga perform osati masewera zinali pena paliponse anthu ovina ndithu amuzikwati omwe amuzinkhoswe madrinks ndithu pena paliponse aliyense amamvera nyimbo zimenezozo pano ndalama zimene walandira artist ameneyo lero nzochepa kwambiri zosakwana to 1 meter zomweno ndi mmene anapangira perform amambekeza zoti angande ndalama ngati zimenezozo ndi ndokhumudwa kwambiri nchifake anapita kumene kuti no afotokozeredwe bwinobwino magazi amene akonsoma ndi monga meta afotokozera kale kuti magazi amene akupita kumeneko asensa atu maloya awo ndi maloya amene wandi ene mvula ndi kamayimira Madness Entertainment komanso ndere unali Chinde Chiwamwaka amene ndi ndo akumesi maloya ndithu amene anapita kumeneko kuti akakambirane komanso kumvana ndi magazi amene akonsoma kuti afotokozere bwinobwino kuti nkhani imene waziyendesa bwanji ndalama za maloya kuti nkhani zovuta kwambiri ndi makosana ambiri kutsatira bwino ena mwina asiti kutsatira nkhani yakhuzana ndi top 10 imene yandira ndalama zochuluka kwambiri mu chaka chimenechi pa namba 1 afotokoza kale kuti pali Eri Njuchi amene waphulira 23.4 meter pa namba 2 pake ndi kuti pali Dream nayenso waphulira 23.3 meter Zeze Kingston nayenso ali pa ndanda tomwewo iyenso ndeto wawerukako ndi 18.3 meter pali Keokele nayenso waphulirapo 15.8 meter Sentiso naye waweruka ndi chikoma chake kumene kwa 15.7 meter Agiboso Pearson nawonso ndi kuti awerukanso ndi chikoma chawo kumene kwa 12.6 meter Malinga nayenso wakhumulako zake kumene kwa 10.9 meter Wiki Seso nawonso amatulako zawo kumene kwa 10.3 meter Liso Magazi amene aphula kuyamba 8 mpaka mwafika 10 meter achina Madingo Kendo komanso uyu amachita zisuzo imati Chimandota nayenso wawerukanso ndi khosi lake kumene pa ndandanda amene kwa 8 mpaka kafika 10 meter paliso ndithu kankhwanyanya kanthu kamene kayandira ndalama zimenezi kose magazi akupangulawa namwe wonda kuti aphulirapo 100 pini aphulirako ma 4 pini ngati artist wano aikiki mato hip hop ena aphulira ma 10 pini kumeneko ndimene ndithu nkhani zake zayendera kumeneko force tiyatenga statistics zaka za mbuyo mwathu akhala kudandalapo akumbukira bwinobwinonso mbuyo mwa Jeto artist amene janayenso anazabangulaso kamakapa amene ankafuna transparency yokato kumagayi amene akonsoma amene anagawira nkhani yokhuza ndi dola imeneyo ndino tikaona mu 2020 afika mu chaka cha 2022 komanso 2024 anthu anakhala kudandaula nkhani yokhuzana ndi ndalama zimene pano padakale pano pa chaka chimene cha 2025 mpaka 2026 ambiri ndithu adandaula ndipo magayi amene wakonsoma ambiri ndithu sakuona ndi diso lakondwa funa ndithu atafotokoza bwinobwino nkhani yokhuza ndi ndalama zimenezi kuti aziyendesa motani lino azipezeka zona kuti andi ndalama tonyenyeka imene nkhani zake zikuyendera kumene kose kuchoka kumene achoka dola pankulu wakosoma enanso atha kumakhala ndi maganizo nazoti nkutheka ndithu kuti amakedeka poopa kuti magayi amene wakumesi komanso amadinesi zera kamalo yawo atha kuwafinya magayi amene ati anachitapo china chake kusalongosoka mwina nakapeza ma mistakes kumene kuti nkhani yake ndi imeneyo pajanso mmene makuwira aikiki ambiri ndithu ali ndi chikayiko kuti ina pena pake zinthu zimene zisanaziyendese bwino pano tikatsata bwinobwino magayi amene akonsoma manena zona kuti ndalama zimene zimayendera panga automate system ine mapanga track ene magayi zino mapangira perform magayi zino amene ali registered amene ukonsomako imene amafotokozera magayi amene ngati pana zosamwisa akafotokozerana ndi magayi amene akhulira bwinobwino ngati anayendanso njomba kuti ena ake anaponda phazi kumeneko zikhalanso zikuoneka amene ziyendere kumeneko ayi mmene monkhani zake ine mmene zikuyendera kutheka tumakosana mwini maganizo pankhani imene makamaka amene tifotokoza zina kuti magayi akumesi komanso Madness Entertainment anasensa tumalo ya ulendo nawo konsoma ukafuna transparency kumeneko kani okhuzana ndi ndalama zimene zaperekedwa zijazo za maloyo makamaka magazi amene wasakhutira ndalama zimene apasidwa kumeneko ati maganizo amene muli nawo mutofotokoza comment section wani amapereka tikumbukeso kulemekeza maganizo anzathu tewole panga like video amene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox My News 18 chongati nkhani zambiri zikamachitika ndero zitakufikirani mosavuta.